Tripura hasteni kwbangkuk siklarok phatar hasteo kaham rwngsrwngnani bagwi thanglaio. Kaham rwngsrwngmani bisingtwi thinang swnamna hinwino ma phasongbo haino sakni bwsano sak bai hakchal khlaiwi phatar hasteo porinani bagwi rohoro. Phiyaba baksa baksa sak hamya wngwi langma se sachawi phailaijao hasteo. Abo haino koktwma Mandai constituency ni bisingo khopjaknai Robiya Sodar parani khoroksa Amush Debbarma mungwi bo Bengaluru o nursing poriwi tongwi mani. Phiyaba bini sak hamya heart stroke wngmani bai boni langma sachol thangkha bo. Bini kwthwino hasteo tubuna bagwi YTF ni GS James Debbarma chubachu khlaikha. Tei tini swrang salo Agartala ni MBB birkhung kholao kwthwi sokphaikha Amush Debbarmani. Bangalore ni Tripura People Foundation ni Chairman Dinesh Debbarma, John Debbarma borokno hambai bo rikha YTF James Debbarma Bengaluru o Amush Debbarmani kwthwino hasteo rohornani bagwi amswk khe sak tharwi chubachu khlai mani bai Tripura People Foundation ni team ni borokno khabai khubai hambai yapharkha. Omo hai jwngjal jorao borokno chubachu khlaiwi Amush ni mangkwthwi hasteo sokphairimani bagwi. Belai belai khe hambai chini media channels rokno, norok khobor khainani bagwi. Belai kha khammani khobor, tangwi hwnkhe chwng saimankha, just miya. O swkango khoroksa chini takhuk Amush Debbarma, Bangalore o bo poriwi tongwi mani, but suddenly stroke wngmani bagwi bo thwijakha. Bini kami hwnkha khe Robiya Sodarni, bini babani bumung khe Bijoy Debbarma, Robiya Sodar parani. Chini belai khe dopha hano hamjaknai tongmani no bini baba. Kintu miya oro suddenly o swkango heart stroke wngma bai bo thwijajakha. Hwnkhe a thwijamani bagwi chwng saimano Bangalore hai city rogo chini borok rok thwikha, hwnkhe bwswk jora twi kosto je dead body no tubunani. Hwnkhe aboni bagwi chwng belai belai khe hambai ma rwo Bangalore rok tongnai chini Tripura People Foundation ni je chairman, chini brother Dinesh Debbarma no, tai chini logi o jaga tongo Tripura People Foundation ni no president chini brother John, obo hai khe chini thani tongo chini brother Bappi, bo hwnkhe chini YTF ni secretary, Mandai Kolimpur constituency ni, tei kwbangma bini o thwijanaini nokni borok rokno tini o jaga phai manjak phaikha hai se. Hwnkhe chwng miyani swkang thwimani tini se dead body sokphaio Indigo flight ni cargo ni bisingtwi chwng tabuk muchungkha. Thik morning ni 9 o'clock o flight o phaimani tabuk 12:20 o land khaiwi chwng o dead body no tabuk tlangnai Robiya Sodar o. Hwnkhe aboni bagwi no belai belai khe kha khamo hai se chini pori tongnai rok, Delhi hai jaga rogo, Bangalore hai jaga rogo, Chennai hai city rogo, tei bo nini Punjab hai city rogo pori tongnai rok. Jora jora o kwbangma bemar ni bisingtwi, hamya chaya ni bisingtwi, thwijamani bising maximum chwng nugwi tongo. Tai a jaga tong tongnai rok belai khe important wngwi chubamani bisingno chwng kaisa tei kaisa no chuba laiwi tini obo hai khe chuba chumani chwng dead body no tubui mankha. Belai belai khe hambai. Ang koinwi chini brother John bobo thaisa thaini kok kisa kwchar thu chini public rokno bwswk jora twi borok ground o tongwi a jaga borok Bangalore city rogo kwbangma bardo thwikha hwnkhe borok chubawi help khai tongo. Chwng Tiprasa rok borokno belai khe hambai mano hai se omo borok solidarity phunugwi je chubai tongmani. Hambai brother James, hambai brother James no, bo je samani kubui no. Kwbangma cases obo hai tongo, kwbangma borok rok tabuk bwswk jora thwi thangmani chwng kebno to a jaga o bini cremation khai tong omo hai rogo khaiya kho. Chini obono always chwng try khaina naio je mang kwthwi je bini nogo phaiwi bono cremation khai tong hinwi. And kok kwcharna muchungma khe obono naidi, chini takhuk Amos Debbarma bo to onek kom boyos sigo, chwrai sigo bo sana thangkha hwnkhe. Chwrai boyos o stroke wngma rok belai no uanama singcha and Postmortem khaimani hoite doctor rokni khuktwi khwnakha je tabuk bini stroke wngmani reason, proper sleep kwrwini bagwi, hwnkhe time to time mairok chama kwrwi, physical activity kwrwi, rok bai wng khwnakha. So abono koina muchungo tabukni cherai rokno, tabukni sikla rokno abono koina muchungo. Please norok norokni health no kisa kaham khe naikol di, time to time chanani khai di, time to time thunani khai di. Tabuk nugwi tongo chwla sikla rok onek game thwngwi salnwi thuya, saltham thuya, mohai rok mano. Mohai rok no avoid khaiwi nijini health no focus khaikha hwnkhe mohai kirima singsa accident rok wng glak hinwi uansukgo. Ang obono kok kwchapna muchungo joto Tiprasa no, please nijini sak no naikol di, nijini family no naikol di, tei kaham kwrwng khe tongna nai je jaga phano tong.